Yadra. Yadra vinaka all the bodies. All the what? Eh? All the what? All the bodies, ah. And the bodies inside the body. Yadra vinaka sa gauna ni siga sucu qo sa vo vica na siga. Sa vo 5 days, 5 days. Eh? Ko iko count tomorrow, Friday, totolo sara ga na Michael. Friday, Saturday, Sunday, Monday, Tuesday. Five more days to go. Five more days to go. Ba, bre, ba, Michael. Siga ni sucu me daru edai, daru edai vakalailai. Oti ga ya iko na sini lesu mai. Lako vata kei au sota vinau. But anyway, ni sa yadra vinaka ira na draiva ni taxi. Awa mada, awa mada. Draiva ni basi, cava qo, awa me coba mada noqu mataililo. O cei mada na tamata qo? Pandit Suren Prasad. Ia. Tamata qo kasioti au ni ca tiko noqu painapiu. Oi. Taxi ke namba 2371. Ia. Pandit Suren Prasad. Namaskaram aapke bhai. Bole tum bola painap hamar kharab hai. Passenger. Kele na taxi, dou sobu ko ni somi na driver. Qori kaseti au. Oi. Awa mada Michael, turaga ni vei mada o Suren Prasad qo? Ko au sa sega ni kila, ko au sa wawa tiko i vale mataka lailai nikua. Ko koya sa i stop. Sa vodo mai na taxi. Time ko koya sa vosa tiko vei au loma ni taxi, ko nanuma ko koya iTaukei na. Ko kila noqu tauvu beka qo, Suren Prasad. Io. Hamar chutiya banata tum na. Baap re baap. Bhaiya. Pata nahi tumhare yavusa mataqali konsi e. But koi baat nahi, yadra vinaka na tacina, Pandit Suren Prasad. Vinaka vakalevu taxi 23, cava na kala ni taxi, 2371. 237. Nona kala ni taxi, rasta kala. Warau Bob Marley. Dau qaro na mataqali taxi vaqori ya. Vinaka vakalevu na varogo tiko Pandit. Naka, naka. Ba, bre, ba, Michael, vodoki ko sara ga dua na Pandit. Sega ni vodoki au o Pandit. Vavodoki koya mai. Ko koya sa vavodoki au mai na nona taxi. Ba, o, ya sa, vinaka vakalevu. E sini somi iko. Nai, nai, taxi. Sega, iko sa somo na taxi. Qaro na Pandit qo na qai jadu tiki iko. Vinaka vakalevu Suren, vinaka vakalevu. Au kila iko na noqu tauvu beka, tamata. Iko spoil taki au sara ga, e. Ke ko lako ni public convenience, iko na lo virivi sara ga dua na Pandit. But anyway, yadra vinaka. Ko au sa kila tiko na taxi, LT2371. So next time, ko sa tukuna, wherever you wanna go in Suva, my brother, next time, ko sa ride mada, free, free, free of charge. Michael, qiri mada koya me deliver mada so na fruit, re. Eh? Ko rawa ni qiri mada, Suren, awa yar tora fruit deliver kari ja. Don't worry, I give you one piece watermelon, right? But anyway, Michael. Ko sa vosa, next time, my brother, ko sa bela ko dua na vanua, I'll give you one free ride. Beka me next time ko dabe na taxi, me qai tukuna vei iko, sa rau drop mada Korovou. Wailei! Korovou qai vakalailai, mata vakacou. Mata vakacou. Oh, same, same, tautauvata. But anyway, yadra vinaka ira na lewe ni vanua va, sa, gauna ni bisi na gauna. Io. Levu na wavoki, levu na volivoli. Ma, dou kalougata, ma kina dua na ka sa via taroga kina. Io. Cava na Merry Christmas vaviti? Vosoti au. Na marau ni siga ni sucu. Marau ni siga ni sucu, e, vosoti au. Nomuni na marau ni siga ni sucu. Au so na tamata valuluvi, o ratou va Merry Christmas vei au, au sega ni kila na ka me tukuna, au qai vaqo. Io, siga ni sucu vinaka ga, e? Io, siga ni sucu vinaka. Io, sa donu. Good Christmas. Good Christmas. Ana? Me nomuni na bula vinaka, ia, kedaru qai sini sota tale, qai nomuni tiko na marau ni siga ni sucu kei na tawase ni yabaki. O, ya na, ya na. Merry Christmas. Io, in advance, kevaka ko iko sa sota vata kei dua nikua se ni mataka sa bera tiko na siga ni sucu. Isa, vinaka vakalevu sara tu na veitokoni, loma ni yabaki me qai nomuni tiko na marau ni siga ni sucu. Oi. Ia, o, sa vinaka vakalevu, Paul Gerti, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu. Paul Gerti. So kevaka ko iko sa sota vata kei na Pandit na Suren Prasad nikua, ko iko sa tukuna vaka-India vei koya na Merry Christmas, kedaru qai sini sota tale. Merry Christmas to you, Suren Prasad. Merry Christmas. Me va. Va-India. Va-India. Suren Prasad, Pandit Suren Prasad. इस क्रिसमस आपका शुभकामनाएं। Yeah. Right बात कि नहीं? हाँ। अगर हम फिर नया साल में मिलेंगे, Ia. Aur khub taxi mein ghumenge. Kila, na cava iko sa tukuna vei koya na taxi? Au sa tukuna vei koya na Merry Christmas, kila, vei India. Ia. Qai Happy New Year. Ia. Qai na yabaki vou kedaru qai na free taxi ride. But anyway, vinaka vakalevu Michael, vinaka vakalevu, sa vo ga vica na tale na siga me yabaki vou tale ga. Ia, sa cakava tiko nomu shopping, sa oti na shopping? Sega, Michael, au osooso sara ga o noqu bisinisi. Ia. Kila, au sa soli vei Miss Babu so na ilavo me voli, me on tu ga na volivoli. Ia. Vakacava o GARO? GARO, io, me kedatou me check mada vei Wallis Butcher. Veka sa vosa Mrs Babu, sa vinakata na kemudou sa via kana na vuaka na siga ni sucu qo. Michael. You go to Wallis because $9 something, 1 kilo. Michael, ko iko raici au tamata fiti ko yau na. Ia. Raici ko yau. Ia. Tamata fiti sega. Fiti, fiti vinaka. Fiti, e? Ia. Ko iko sa na kana cava na siga ni sucu qo? Ko yau sa tukuna na siga ni sucu qo. Ia. Dua ga na chicken tavioka lailai vaqo. Oi. Ia. Se dalo. Ia. Dua na eva ni sara ni vuaka. Sagana. Sagana. Noqu favorite. Dua sara ga na saga ni vuaka taucoko. Ia. Vata kei dua ga na chicken tavioka ka lailai vaqo. Na time ko iko sa kana, sa kana vakacava? Kila ga ira na ika, e dau kana, kila ira na vosa va English, they nibble, e. Nibble, nibble. Kana ga vakalailai na tavioka, qai rabalaka dua na bite. Au kana, cava qo na meat only. Sa sega ni via kana tale vegetable. Vegetable qori give it to the green, na, au sega ni animal. Red one kini, au sega ni me kana qo. Sega, sega, kerekere, dou voli vegetable tana vale qo, ratou na mai na market sa na waraki au sara. Ai, ni tou vegetable sega ni volitaki. Vale tio iko. Levu na kana bulumakau, levu na kana, cava qo na meat, cava na meat, re? Lewe ni manumanu. Lewe ni manumanu, io, manumanu. Io, au, noqu Christmas, noqu, cava qo, na siga ni sucu. Na siga ni sucu wish qo, meu kana lewe ni manumanu wale ga. Ia. Lewe ni manumanu ni vuaka, lewe ni manumanu ni bulumakau, lewe ni manumanu ni toa. Ia. Dua na toa, dua ga na chicken tavioka. Dua ga na smoke chicken vei, dua na toa e cava e vakuvui. Vakuvui. Na smoke chicken, Michael, vaviti. Smoke chicken qori sa cava na cava, me vesa, vesa na toa. Vesa toa. Vaka na ika vesa. Wa. Toa vesa. Dua ga na toa vesa. Ia. Ko volitaka tiko o JR. Wallis. Wallis Butcher. Garo qori, sega Jerry, mena. Volitaka tiko o koya. Dua ga na chicken tavioka, dua ga na chicken dalo. Vakacava ya? Au tamata set tu o yau. Kemudou ga, kemudou unfit. Kemudou me kua ni kana lewe ni manumanu, kemudou me kana lettuce, cabbage. Okay, Babu, kevaka ko iko sa na lako na Wallis Butcher, ena taro mataka lailai nikua. Kevaka ko iko na text taka donu mai na isau ni taro, na nomu naba ni mobile sa na biu tiko na draw. Ko na mobile number sa biu na draw. Sega, e corruption practices. Oi, oi, oi. Baleta noqu naba sa kila tiko keri, qo na ba raici au, ko na don't give this fella. This fella can't eat his gold. Iko mo text taka ga mai, e vica sara mada na isau ni dua na kilo na vuaka vei Wallis Butcher. Oh, acha. It's not more than $10. A koya sa kila? $9 something. Koya ora ni qiri suli mada vei Pandit Suren Prasad. Na cava me soli vua? Me na sau ni vuaka. Baleta qo Pandit sega ni kana vuaka tiko. Text ga mai, text ga mai ena 7777, e vica sara mada na isau ni dua na kilo na vuaka. Io, dau varogo tiko, dau text mai, ha. Wallis Butcher, vica na sau ni vuaka. Baleta na mataka lailai ni mataka sa na mai tara tiko na naba ni mobile o Babu, o koya na tarai donu na naba, sa na soli vua na hamper. Mataka? Koya o drotaka? Ko iko sa kitaka na drotaka. Vakalevu. Au wish mada meu tara vaqo dua na tiki, dua na cava, cava qo, dua na saga ni vuaka lako cake mai. Ia au tilo masara ga. Thank you very much, Babu. Na Babu Cameme, namaka ena siga ni mataka, veitokoni kei Vodafone. The future is exciting. Ready? Takelaka taka mai, ko na vakila vinaka, rum and cola and dai, wild boy e ganita, rui gunu ko.